Белгалдешай антонимаш. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, лерхӀаме подписчикаш. Тхоаш хьехархой деце а, кӀезига грамматика ювца аьнна болх дӀаболабаьб оаха. Белгалдешай антонимах лаьца хьалхара видео я ер. Верста. ГӀийла. Дай. Деза. Сиха. Шортига. Йоккха. ЗӀамига. ЧӀоагӀа. КӀаьда. БӀеха. ЦӀена. ЙӀайха. Шийла. ЙӀаьха. Лоаца. Диза. Даьсса. Декъа. ТӀаьда. Бийса. Ди. Баьде. Сийрда. Шера. Готта. Лакха. Лоха. ГӀоргӀа. Шаьра. Сома. Диткъа. ДӀахо тхоай низ ма кхоачча грамматика хьоахаеш видеош чутовса хьожаргда тхо. Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай.